Tugot, di napalabas. Di napalabas. Nakuna nila kay Ignas ken ni Gardo anasken ti panagsagana iti posible a mapasama. Marikrik na ngamin ti lakay ti dumteng ariribok iti biyagda. Kabigatan na. Nagkid daw iti pamakawan nila kay Ignas ken ni Alona nga anak na. Gaputa sana nagpakada arimwar. Naawatan matadagos ti balasang. Iti sabali a bangir, matandanagan ni Diana iti nakita na nga idadateng dagiti armado abuyot ni Lindon. Nakuna pa iti balasang iti inana asaan arumrumwar iti seledda, tamangan no agpaggadda. Ngem saan adim ngagtidon niya. Rimwar, ket kakuyog na ni General Barbosa. Iti daytamot lagun daway, imasidag ni Lindon ken ni Diana. Ket inlawlawag na ken ni Diana no apay nga adda armado a lalaki iti mansyon. Ket ditangay pudno ni Lindon ti pakasaritaan na iti agtutubo pay laeng. Iti sabali a bangir, agin inumet da Doña Dolores ken General Barbosa. Itagagayan, denggan niya tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Naragsaga ka di ka adamanan dito'y balay ko, Dolores. Wan, General. Maragsa ka naklaunay. At narapat a kwarta. Kat nakaparabaw lang itilamisa. Napauli magkamatan. Oh, Diyos ke. Kaya't ko takawin day ta kwarta. Anyang atateramidak. Sabi dungak salaangan ni General tapno matayon. Dolores, agsawo ka kumaha. Anya itayon tinamdamagam kanya, General. Damdamagak, no naragsak ka matla dito'y balay ko. Nabarta ka talagang, General. Nasong batak mata, day tadamdamagam. Kasta ka di? Wan, General, Abay, aday bagam? ka, kasapulak ti kwarta. Awan mat ngaminan pagsapulak. Amo matan, tinapasama ka na kami kinidaya na nga anak ko. Naguman ni Lindon ti kinabaknang ko. Kwarta? Kunan? Wan, General, kasapulak law na iti kwarta. Bueno, ikan ka ide kwarta. Nga may di may sa kondisyon. Anya na ita kondisyon, General. Ipaay mo amin akasapulakan ka. Sure, General. Bagam lang kanyak no kasapulan na. Taipaay ko ti kayat mo. Wow! Day taman, di kayat ko kan ka, Dolores. Sakbay nga gawid na kitay mansyon. Itad mon kanyak tikid-kid daw ka kwarta. Sana parikunday na. Itad ko ti kayat mo. Katukan, ti panang paragsak mo kanya. Nabartag ka nagawid dito'y mansyon. Kat ni pa'y general ti kakuyog mo. Apay, agselos ka, Brando. Anya? Apay ko mga agsilosak. Madlaw ko iti rupam nga gimbimon ka kin ni General Barbosa. Natar kan na do ti kwarta day jay general. May pain na ti kayat ka. Anya? Tapnoawan ba ti may bagbagam kanyak? Mabalinak mat ngara ko pan. Ha? Sige, Brando. Ipalubos ko ngara ko panak. Ngam, pagpatingga ka lang iti ara ko.
Nagpuskol at talaga ti panagrop-ropam, Doña Dolores. Di ka pa ganano. Os! Agdal na ka man dita, Brando. Si kapay, tisan, nga gusto ka niya. Makanawan na ka lang ni Linton. Ngedinto ta, General. Te kaya nayat ko ita. Anya? Kaayan-ayat mo ni General Barbosa? Of course. Oh, makitam. Oregala, nagmulaga. Hindi bagak nga kayan nayat kami ni General. Am-am mo kan, Doña Dolores. Kwarta lang tikam-kamatam ni General Barbosa. Anya kuma. Sika. Ada nga rod kwarta, Brando. Awan. Oo, awan matlagayam. Anya ngay. Arakupan na kon. Tapno may papas mo. Tihilim mo kanya. Agraraman ka. Polos ajak aramiden daytaken ka, Doña Dolores. Nabartak asimang pat dito'y mansyon ni Mamam, Diana. Wen nga rod Lindon. Nakaturugan. Gapo itinalabas sa bartak na. Wan gayam. Umay ka. Sa dino? Nagpaisaganak iti kaninta ije abay ti swimming pool. Kaya't ka kumakalang lang amangan. Sige. Agyamanak. Mabit lang ha. Ayabak dagiti babaunen anang isagana iti kaninta. Kunak man lumanganta dito'y igid ti swimming pool. Apay anak kaululimag ka. Di mo pa'y ginaraw ti kanam. Kwa. Mangan kan. Itay pa'y anaibos ko ti kankanat. Si kalaangan ti saan pa'y anangan. Diya ka mo. Nuapay akalat anapukaw ko ti ganas ko amangan. Anya? Nagsanay ka manan, Lindon. Anya ka di ti mangriribok kan ka. Lindon. Agluluwa ka. Diyak malapdan, ti agluha, Diana. Saanan ang matagtagarin ni Lindon? Kat nakakita latan iti adayong apasat. Masirayak tinakaharu aliday iti rupa na. Nukasta. Nagbidutak iti panangipapan kan kuana. Nasingpat matgayam ni Lindon. Diana, pasensyakan. Nakitam pa yun ti panagluwak. Lindon? Saan ko marumba nga makitam ti kastoy alangak? Awan ti sabali ang makakita iti panagliday ko. Anya? Numakariknak idi iti nakarwa panagliday. Agpupuk iti silid ko. Katijay ngay papas ko ti agsangit. Manu atawan na binukudak ti salam amarikriknak. No kabilan nak idi ni Papa. Ano sak ti sakit? Yan anug kulatan ti sakit tinakam ko. Lindon? Nadakalak ti kinaranggas ni Papa. Pinili kong ti agbali na takas. Tapno dinak dangran ti amak. Anya? Saan akayat ni Papa ngagbali na ka na singpet? Ti kayat na. Agbalinak mat adakas akas kan ko na. Anya?
Nagsingsing pa itak idi. Ngamawan tinasayat ang napasama kanyak. Kanayon nakakabilan ni Papa. Iso ang nasursurok ti sumungbat. Kan lumaban kan kuana. Aging gaan na impen iti barukong kutigura. Kan sakit tinakam. Kasta gayam. Sinurot ko ti pagayatan na. Ngagbalinak met adakas. Ket manipod idin. Kay kayat nakmetten ni Papa. Adon dagiti impatawid na kanyak. Lindon. Ibagbagak dagitoy. Gaputagayan ayatan, Diana. Sikat ti kayat ko nga asawain. Mabalin pa'y mat nga agbalbaliw ka. Idjamon ti madi nga aramid mo. Diana. Dinangag ko amin nga imbagam kanyak. Sa anak asim mong batkan ka, gaputa kayat ko nga imdengan ana imbag dagiti istoryam. Mariknak, anasaya at kagaya mataong. Diana. Lindon, awan ti imposible iti Diyos, no kayat mon ti agbaliw. Agkid daw ka iti pamakawan kan kuana. Agkararag ka, tapno mapakawan na dagiti basol mo. Kasta ti rumbang nga aramidam. Agkararagak kunam? Wen, Italay nga mga kuday ta. Manipod kaubing ko. Awan tinang ibagang agkararagak. anya? Tilaan ka na yun ang mga ko kanagiti dadakkel ko. Kat ti kinapatag ti kwarta. Saan pa'y analadaw ti amin? Agbalbaliw kan. Naladawan. Anya ti kayat mo asawan? Adun ti napasakitak at tao. Gapo iti kinadakas ko. Kat kayat nakmat na balsan. Anya? Isuanas kan aprotektarak matan ti biyag ko. Basitla ka malik. Patayin dakdag iti tattao amang busbusor iti pamilyak. Apay akas ti matan ti marikriknak para kan ni Lindon. Nagrusing ti asik kan kuana. Ininot ang mapukpukaw ti gurak. Nagbalin la adakas. Gapu iti amana. Marikriknak ti kinaimbag na. Kabayatan ti panagsarita mi. Diana! Ne, si kamot gayam, mama. Wala na ko. Nagsakit tulok. Kasanungat ngamin, mama. Nalabas mo man ng tinaginom iti arak. Anya nga rod. Jakmat maliklikan ti aginom iti arak. Kayat kulaang mat aragragsakan ti bagi kanak ko. Mama, addaman damagakan ka? Tanya dayta? Kasano ang naamamom ni Lindon? Apay damdamagam kanyak dayta, Diana. Awan. Kayat ko lang nga pagsaritaan no kasano ang naamamom ni Lindon. Okay. Naamamok ni Lindon iti may sa kasino. Agpada kami nga agsugsugal iti daydi a panawan. Anya? Mabit man laeng, Diana. Aday din nadakamat ko may papankin ni Lindon. Nalipatam ka din. Kurang dayjay nga impormasyon maipapan ka ni Lindon, mama. Tikayat ko. Maamwak no kasano kayo anagam-am mo. Namwa kadagiti amigak abak nang ni Lindon. Inasit ga kat inyam amok ti bagikan ko na.
Mama, Kat manipo di din, nagbalin kami anasingad iti tunggal maysa. Agtulag kami pa yan nga agkuyo gamapan iti kasino. anya? Amin nagaraw mi, pagtulagan mi kinilindon. Kay kayat kumatan, ti sumursurot kan ko anak, gaputabak nang. Kanayon nak nga ilibre iti amin, apapanan mi. Mama, naamamom ka di ti ama ni Lindon? Saan? Nakunalangan kanyak ni Lindon, nga dahi balasi utaw ti pamilyana. Kasta ka di, Mama? Niha. Aging nga imbagak matan kan ko na nga da anak ko, abalasang. Anya? Iso nga inyam amok idikan kanilindon. Ngam di mo lain kaskaso. Diyak mo, no apaya di mo kayat akasarita idinilindon. Mama, Kimbaya ka itirik na idikan ka. Ngam saan lata na pukawan itinamnama. Kasarita kan kayat na ti agdaton kan ka. Mama, Gayam, agdat-daton idikan ka day chay arupen. Iswade mo na kaskaso ni Linton. Diana, ay ayatan na ka ni Linton. Kanayon na kaada kamatan, kan kumustahan kanyak. Iso na lang, tadi na mo nga iparik na kan ka ti panagayat na. Di na mo tiwagas, no kasano ti panagdaton na kan ka. Mama, Ditan, tinanipudan ti panagamamumi. Jakmat ninamnama, nga isumat lagayam ti agbalin akabusor ko. Tiamo ni Lindon kat awanan tinamnama na kan ka. Iso nagpanunot iti dakas kontra kanyak. Nagaramid iti saan anasaya kat ginamrud na dagiti saniko. Mama, Nagtalakak matkan ko ana. Gaputa na bayag kamin nga agamam mo. Ngam gaputa di na kan mapayat. Kastuyan tinaramid na kadata. Gapo itinalabas a panagayat na kan ka. Isuan na aramid na ti kastoy kadata, Diana. Nagadumaten apo tahi ti linutom, Selya. Nangalaam nga iti kwarta a pinanggatang mo kadagitoy. Kwartak, Tata Ignas, ni Gardo tinapanakitsenda. Kasta ka di. Amangan no maibus mati kwarta manang Celia. Saan aparikot dayta, Alona? Mabainak mat no da kayo latan ti aggas-gastos para iti masapsapol dito eh. Awan mati parikot manang. Oh, Gardo, saan ka manan ang matagtagari dito amang mangan? Naimasak mo tinangan. Jakmat makasaong agpaisan. Ha? Anadam ang mga numaispalan ka, Gardo. Talaga ngamin na naimas ti panagluto, manang Selya. Agyamanak no magustuhan nyo. Uray siyak. Manganak iti ado. Gaputa na laing dyan nagluto. Saan laeng analaing? Napintas pa'y. Anya? agmay-may saan nakatugaw ni Lindon iti hardin. Nagtimpla kiti kapina. Nagunag ti pampanunutan na. Nalawagan kanyak ti pakasaritaan ti biyak na. Aging gaita. Agmay maysa. Gaputaawan dagiti dadakkel na. Pulos adi na napadasan tinagbalin ang naragsak. Lindon? Si Kamet Gayam, Diana. Agmay maysa ka dito eh. Iso nga inasitgan ka. Kan nagtimpla ak iti kapem. Intimplahan nak iti kape?
Wan. Oh, adtoy. Agkapekan. Agyaman nak, Diana. Maragsa ka nak. Gapo iti dahito yung inaramid mo. Awan anyaman na, Lindon. Maulit tupay dayta nga inaramid ko. Kat amangan no nalablabas tupay. Anya ti kayat asawan ni Diana itinakunana ken ni Lindon. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.